Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге Али Кесет. Бүгін біздер GTA 5 ойнауды жалғастырамыз, достар. Сіздерге көп-көп рахмет, лайк бас каналға тіркеліп отқандарыңызға, достар, өте-өте ризам. Давайте, достар, мына жердегі подписаться деген қызыл кнопканы басып, смело лайктарымызды міндетті түрде басамыз, достар. Сіздермен бүгін кім? Әрине, жынды Тревор. Тревор, не істеп тұрсың? Үндеме-деме, мына жерде көрші ғой, кеше болгарка сұрап кетіп едің ғой, сол болгаркасын бермей жүр ме әлі? Сол мені іздеп жүр. Қайсы көршің, анау ма, анау ма? Мына көк киімде тұр ғой, голубой түсті. Ага, анау ма? Жүр онда, сені апарайын мен соған. Салам алейкум. Оу, наушникпен тұр ғой анау. Тревор, менің болгаркам қайда? Болгаркам ба? Болгаркамды қашан әкелесің? Қой, болгаркам деген құрсын, алына жатар, үйде жатыр ғой, гаражда, гаражда. Тревор, мынау сені ұрайын деп жүр ғой. Тревор, қаш құрсын. Тревор, мынау сені ұрайын деп жүр, мына жерде елдің көзінше таяқ жесең позор боласың, бір болгарка үшін одан да қашайық, Тревор. Тревор, қашайық, қашпа, аяқтың қашқан, мен төбелесем мынау мені. Қой деймін, Тревор, таяқ жеп боласың деп брудар берсе ғой. Ай, әне қашайық, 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 қашайық. Айттым ғой, маған айттым саған, қашайық деп. Қашу керек. Болды, болгаркамды қайтарамын, ертең алып кет үйден. Мынау болгарка ма, точно, сен қарыз емессің ба, ақша? Мынау болгарка сияқты емес қой, мынаның жүрісі деген. Так, сенің көлігің қайда өзі, а? Тревор, көлігің жоқ па не сенің? Ха, көлігің болмаса, онда мына көлікті ұрлайық. Әдемі ма? Тым жақсы көлік па? Ұнады ма саған, Тревор? Мынандай көліктер маған ұнамайды. Енді қандай көлігін айт саған? Маған деген андай биік. А, мынау ма? Онда осы, міне. Онда кешір бауырым, бізге машинаң керек. Так, Тревор, сенің имиджіңді өзгерту керек, яғни шашыңды, түріңді, кішкен сақал өсіріп, әдемі қылшы, сен айтпақшы, бомждан дым айырмашылығың жоқ. Солай ойлайсың ба? Мені деген ауылда барлығы красавчик, красавчик дейді. А, олар сенен қорққаннан ғой красавчик дейді. Мен сенен қорықпаймын, сондықтан сен уродсың. Уродсың? Сен шашыңды өзгертейік, Тревор, жүр. Бізді полиция қуып кетті ма тағы да? Полицейден қалай құтыласың, Тревор, айт бол. Ойбай, саған қатты жүретін машина керек ау, Тревор. Саған қатты жүретін машина керек, полицей сені көрді. Осы көлікпен қаша береміз ба әлде, а? Қаш, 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 анау сені атып атыр. Тревор, қаш, мешок. Әйтеуір жүрген жеріңде бір былықтырып жүресің бар ғой. Ұрса бермеші, Алик, ұрса бермеші. Енді ұрыспағанда қайтесің енді, мынауға жүрісің, әр затты бір білдіріп, өзіңнің не машинаң жоқ, не түрің ұсқынсыз урод болып жатыр. Енді мына полицейден қалай құтыламыз? Мынандай полицейлер маған ештеңе емес қой, 2 жұлдыз деген. Мен деген 5 жұлдыздан құтылғанмын. Онда давай тез-тез құтыл мына 2 жұлдыздан. А то қазір сені деген ұсталып кетеді, түрмеге қамайды, сосын біттің. Ей, абайла. Тревор, жайда болды, Тревор, алдында полицей бар. Бұрыл, Тревор, мешок. Бұрылып отырмын ғой енді. Өзің ғой енді мынандай көлік алып жүрген мешоксың ғой. Кешіріңдер, кешіріңдер, сіздерге жұмысшыға жете емес пе? Мынандай бізде урод жұмысшы бар. Урод дей бермеші, Алиге, урод дей бермеші. Енді уродсың ғой, түрің болса айтып тұр ғой өзі, урод екенін. Айнаға қарадың ба өзі? Айнаға қарамағаныма 2 жыл болды мен. Абайла. Аха. Так, біз қайда қашамыз енді, Тревор? Білмеймін. Жүре берсейші, әйтеу полиция жоқ па, сол жаққа қарай қаша бер. Онда болды, міне құтылдық. О, Тревор, құтылдың, мешок. Құтты болсын. Ой, құттықтамай-ақ. Ой, мынандайлардан мен изи құтыламын ғой. Так, енді сенің тез-тез шашыңа барайық. Шаштаразың бар ма өзіңнің жеке? Әлде жоқ па? Мен любой ауылда деген кімде андай машинка бар шашалатын, соған алдырта берем. Еще тегін дейсің ғой да, оны қайдан біліп қойдың? Сен ба тиын шығаратын, мен жоқ. Так, сен шашыңды алдырайық. Содан кейін түріңді көрейік, қалай болады екен. Шашың әп-әдемі болса, мен саған красавчик деп 5 деген баға қоямын, түсіндің ба? Мен қазір әдемі шаштаразым бар, жүре бер. Солға қарай бұрыл. Сол жақта шаштараз ба? Әлде кассапрап па? Сен машина кіріскілін етіп жатқан жоқсың ба? Оң жақта ғой, Тревор, не ішіп алғансың ба? Сол жақта деймін. Жоқ, оң жақтаға барамыз мен. Өзімнің жынды бір негір шаштаразым бар, соған апарам. Менің шашым сияқты қылып істеп береді. Қайда? Алдымды? Әне, алдыңды? Әне. Осы жерде міне. Міне сен мына бомждан дым айырмашылығың жоқ бар ғой. Бомж емес екен ғой, кешір. Бомж емес екен ғой. Так, мына жерде найс кар дей ма саған айтады, Тревор, машинаң күшті екен дейді, бірақ қашып бара жатыр. Неге? Қорқытқансың ғой сен де. Мен ешкімді қорқытпаймын, мен түрмес сондай. Қой шейх құрсын. Так, мына шаштаразға кір. Осы жерде бір негір әпшең болу керек. Оу, сәлеметсіз бе? Тревор, амандасшы, сәлемет бе? Мына жер, ой, қой, Тревор, отыр тездетіп.
Так, сенің шашыңды керемет қылып алдырту керек. Апа, бұның шашы менікіне ұқсайтын қылып алу керек. Кішкене, мына төбесіне шаш өспейді, білмейміз. Мына жерде жатқан шаштарды бей кілелеп қоясың ба? Өзің білші, апа, бірдеңе қыл енді. Воу, не деген шаш? Воу, осы шаш жарайды саған, Тревер, ұнай ма? А, ұнамай ма? Ұнайтын сияқты ол, Тревер, а? Ұнайды әрине. Воу, төбесіне шаш өсірдік бір екен. Давай, өсір. Воу, үстіне жалғақпай шаш, кілелеп қой. Ой, молодец өзі. Воу, жынды, жынды олдың, Тревер. Кәм сені жынды Тревер басың. Ен басың жуы жүр, құрсын, сасы батыр ғой. Так, сақал, сақал. Ой, бай, мана сақалмен жүрсең сен. Ой, бай-ай. Керек па мана сақал, Тревер? Чо-то қышытпай ма? Қышытпаса да, бірақ тоңбайсың ғой. Тоңбағанда бізде қыс емес қой, не қуып отырсың, Алик? Оны енді... Маған ұнап тұр бұлай бір шетінен. Бұлай бір шетінен үлкен сияқты. Мынау енді... Мынау бір ұнамайды, мынау аттың тағасы ұқсап. Маған да солай көрініп тұр. Алмаймыз бәлде. Е, алу керек. Насақалды қойып алшы, жынды болады, бәрі сенен қорқады деймін, Тревер. Жарайды, онда әпше қой, давай. Давай, осы сақалды қоямыз. Е, Тревер, жынды боласың деймін. Сонда, қалай ол сақалды саған жоқ сақалды мынандай қылып қойып жатыр? Енді жаңа өзің айтқандай ғой, жалғап беріп жатыр ғой. Болды, оны ұнады. Рахмет, әпше. Рахмет, әркімнің шашын мұрныңа жалғап. Ой, сен нағыз урод болдың. Е, урод деме, оны алдыртып сайым. Жоқ, әдеміс, әдеміс, әдеміс. Бара бер, бара бер. О, енді қайсы, қалай болды? О, енді сенің киіміңді бар ғой, ауыстыру керек. Бандитский киім қылса бар ғой сен. Ой, әпше түрің деген азғын болып кетеді ғой. Е, қалай азғын? Азғын дегенде андай симпатичный азғын да, красавчик азғын боласың. А, солай деп қой. Енді создан кейін, әдемі болғаннан кейін, саған қыз тауып беру керек. Пляжға барамыз. Келістік па, Тревер? Ой, пляжға барсақ қыздың бәрі менікі ма? Әрине сенікі олады. Мынандай сақалмен қалай сен қыз ұстамайсың? Ой, қыздың бәрі сенікі. Жұрттың бәрі қорқатын болады сенен. Солай ойлайсың ба? Ой, сақалдан бәрі қорқады қазір. Сақал деген мықты ғой. Сосын сені киноға шақырады. Қойшы, киноға шақыра ма не? Ой, айтпа, сен кино, сен Голливудтың жұлдызы боласың, Тревер. Солай. Қойшы, ондан деген маған деген жынды киім кию керек қой, да? Қымбат киімдеріңнен ақшаңды бар ғой, сен ақшаң. Сол қымбат-қымбат киімдер ал. Міне, мынандайларды қорқытасың. Қорқытшы, Тревер. Е, әрі тұр, ақшаң жоқ па? Кет, құры, қарама сыртынан. Көрдің ба? Қорқып қалды. А, сақал мықты екен. Сәлеметсіз бе вообще? Даусыңды жуандат. Сәлеметсіз бе вообще? Маған жынды-жынды киімдерді берші. Жынды-жынды киімдер. Қай жақта? Көрдің бе, әпшеңнің өзі қорқып тұр ғой, апашкіңнің. Е, апа, құтырмай, е. Кеткеннен кейін сөйлеп тұр ғой, көрдің бе? Так, Тревер, саған қап-қара бір костюм шалбар керек, костюммен. Ой, мынау вообще не то сияқты ғой. Мынау қалай? Мына бәрі сондай ма? Қап-қара жоқ па не? Әпше, мынаның үстіндегідей бір. Онда арық жағын қарайық қазір, Тревер, арық жақты бар сияқты, чё-то. Маған ұнап тұрған сияқты. Аха, о, мынаның асты үсті жоқ па не? Қалай болып кетті мынау? Так, бізге чёрный керек, чёрный. О, осыны киіп алайық. Чёрныйды киіп аламыз. Енді бұтыңа не керек сенің? Бұтыңа. Ой, нақты рубашка керек емес бізге. Не? Шалбар қайда, е? Апа, шалбарлар қайда? Мына жерде ма? Е, мына жерде емес қой. Шалбар жоқ па не сізде? Ой, Тревер, не істеп кеттің? Шалдарский киіміз деп жүрсің ғой сен. Шалбар деймін, шалдарский киім емес. Шалбар. Шалбар бар ма әпше? Мына да жоқ ғой деймін де шалбар. Кеттік па, Тревер, басқа жаққа барамыз ба? Е, мына жерде бар сияқты ғой, міне тұр ғой шалбар. Енді кейде енді шалбар болса, міне тұр ғой. А, жоқ, шалбар жоқ саған. Саған келетін шалбар жоқ ғой деймін. Походу жоқ, да? А, жоқ саған. Е, ұнамады мынау маған. Әпшем бізге ұнамады мынау. Давай, если что, хабарласамыз ғой, қымбат киімдерің дейді. Дам, киім жоқ қой ішінде, қоя қойшы, құрсын, келмеймін енді мен. Так, басқасына барайық. Давай, Тревер, ана қызды сындырып көрші, а? Сынып болатын сияқты ғой саған осы, чё-то. О, ас болсын, қарындас. Уау, әне көрдің ба сынды? Не деді, Тревер, түсіндің ба? Чё-то бұтыңдағы сасып тұр деді ау деймін маған. Ааа, оны қазір бұтыңа шалбар киіп аламыз, сосын, ой, ол қыз көп қазір деген, не деді деген, пляжда деген өте керемет қыздар бар, сол жаққа барып сені таныстырамын, түсіндің ба? Так, енді бар ғой,
саған бір дұрыстап киім кию керек бар ғой. Астыңа керек сенің киім, сосын туфли ауыстыру керек. Аяғың сасып кеткен шығар, тырнақтарың өсіп болгаркамен, жаңа көршінің болгаркасы неге сұрадым десем, сен болгаркамен тырнағыңды алайын жүр екенсің ғой, да? Қайдан біліп қойдың, білем ғой мен сені деген. Сен андай тырнақ алатындармен, вообще қайшымен деген сияқтылармен қолданбайсың ғой, сен тырнағыңа ой қайшының мутант түрі керек қой. Ато деген саған болгаркамен кеспесе, болгаркінің өзі де бір 5-6 тістерін ауыстыратын шығарсың, ато сен тырнағыңа өтпейтін шығар, әр саусағыңа бір-бір тістен қолданатын шығарсың, да, Тревер? Ай, ойнап айтам, Тревер, ойнап айтам, ренжіме. Соққаныңа қарағанда ренжіген сияқтысың. О, нам мотоцикл күшті екен, а, Тревер? Алып аламыз бәлді, а? Шегетін жер таппадың ба, е? Ары қарай шек, Тревер, бір сасайының бер жіберш. На! Болды, Тревер, болды, енді шекпейтін болады. Шекпейді енді, көрдің ғой, темекіні бір жола қойып кетті ғой. Так, мына ішіңе қайтып келдік қой, е? Сәлеметсіз ба? Мен мына киіндім ғой, е, кетші. Мынандай киім керек емес маған, бренд керек емес маған деген кәдімгі простойды алып берші, сол болады Алик. Жүрші ана ана магазинге барайықшы, жүр онда, соған барсақ барайық. Ой, сенде бір сені киіндірудің өзі бір әлек қой, вообще мешіксің ғой сен, Тревер. Не бір киім жараспайды түріңе, не қыздар сенімен таныспайды, не өзің қандай адамсың, қалай жаратылған адамсың. Менің стилім сондай өзі, так. Ой, стилің бар болсын сенің. Жүр кеттік, киініп көрейік, мынаның ішіне барайық та. Сәлеметсіз бе, қарындас, қалайсыз? Осындай қыздармен танысу ал, Тревер. Әне, көрдің ба, саған сынық болған сияқты. Че там, агент логинді берейін ба? А, сары қыз. Так, мына жерде шалбар киіп алайық. Міне. Так, не білесі? Мынау не біле төбеңе? Үстің грязный болып жатыр, фу. Мынада конечно қыздар таныспайды саған. Саған сәлем деп айту жалқы ғой, Тревер. Саған бір шалбар жоқ па, не вообще? Вообще басқа шалбарларың жоқ па? Бір нормал бренд деген сияқты. Десем, қандай магазин келіп тұрған білесің ба, әлі өзі бренд емес, мынау халхоздардың магазині ғой, естіп қалмасын, не? Тревер, жай сөйле, естіп қалмас. Онда бір басқа шалбар кие салайық, бір мынаны кие салайық, таза екен кішкене болса да. О, осы кие салайық. Енді саған аяқ киім қажет, та? Аяқ киімнен мына жақтан. Енді бір халхоз болып кеттің сен бар ғой, сонда да бір болады енді. Болады енді. Ой, секірме, жыртып жіберерсің құрсын. Ой, тексеріп қарап отқан ғой, қазір секіріп біреудің жағынан тебетін кезде, ой, сен бұтың ашыла ма десеші бірінші. Ашылады, конечно. Так, онда саған бір қара түрін ала берейік, саған бола береді ғой, осы қалай. Ұнамады ма? Ұнамайды маған. Маған басқасы керек. Не басқа, мынау қалай? Ой, мына табаны жап жасыл ғой, құрсын. Енді қандай киесің енді, айтшы? Өзің таңда, мынаны киесің ба? Мынау енді қазір заманауи жастар киеді. Ой, мен жас емеспін ғой. Онда осыны ки. О, мынау нормальный сияқты. О, удобно екен. О, осыны ки онда. Басыңа керек па, Франклиндікіндей? Керек емес басым, мен прическа не үшін қойдым? Так, саған енді очки керек қой. О, очки киіп алсаң, вау, мынау Тревер. Мынандай болды. Шынымен ба? Қайсы? О, керемет тұрады екен шынымен. Саған әлде жіңішкесін аламыз ба? Андай мынандай жіп жіңішке болады, онда жоқ екен, да? Онда давай осыны киік. О, Тревер, сен красавчик болдың ғой. Шынымен ба? Айна жоқ па, не? Айна жоқ вообще. Так, Тревер, енді бар ғой, сен пляжға апарайын, мына шошқан қорқытып жіберші. Шоқ, қорқытып жіберші. Не болды? Әр жүр, қайда кетсің? Құр ары қарай. Қорқпайтын сияқты ғой мынау Тревер, мынаған үлкен дауыс керек сияқты ғой, терісінен өту үшін. Ей! Ей, әне, көрдің ба? Молодец, айттым ғой, үлкен дауыс керек деп. О, красавчик. Енді жүр кет, сен пляжға апарайын, қыздармен таныстырайын. О, түрің өте керемет болды. Тревер, екеуміз бандит болатын болдық қой. Сен жынды Тревер-сің, мен жынды Алик болдым, да? Е, Алик, шынымен маған сынама қыздар. Ой, сынбағанда ше, жынды бұл киініп алдың ғой, сендегі брендтің барлығын араластырып, халхоз сияқты киініп алдың. Мықтысың сен, Тревер. Солай ойлайсың ба? Әрине солай ойлаймын. Жүр кеттік ар жаққа барайық. Әне, қыздарды көрдің ба? Міне, қыздардың түрі бар. Көрдің ба? Қарасы бар, ағы бар, сарысы бар. Ой, бай, Тревер, бұл жаққа қарама. Болмайды. Міне, мына жақта суретке түсіріп тұр біреуді. Мыналарды ма, теннисті ма суретке түсіріп тұр. Тревер, давай сен. Давай, Тревер, жарасады екен саған, Тревер. Еркес маханға ұқсайды екен түрі, де шынымен. Еркес маханға ұқсай ма? Ой, бай, мынау саған қарамады ғой. Ештеңе етпейді, мына екіншісі бар.
Сәлеметсіз бе, қарындас. Эй, жігіттер, қойыңдар, эй, Тревор, абайла, шашыңды білдіресің, Тревор, қаш. Ой, қашқан ес, манада қашым. Эй, Тревор, қой дейм. Тревор, қаш. Қашу керек, Тревор. Эй, қашқан ес, базорын шығар. Түбілесем мен. Ал, түбілесең, түбілес, ал. Ал, не олды, ал, ай. Не олды, на. О, қасқа бұрудар берін. Мана түбілес жүреді ғану. Айттым ғой сені қорқат дем, Тревор. Сен түрің бар ғой, бұрудар бергендің өзінде өші түрің айтып тұр ғой сенің деген ударың мақты екен, Тревор. Сені бәрі қорқат, қараш, барлығы қашып бара жатыр. Любой адамға тиісші, сені қорқып қалады. Мысалы, мынау ма? Мынаған тіркен, әй, тиіспейсің ау мынаған. Ойбай, тиіспейсің ау, әлде тиісесің ба? Қашып баратқан сияқты, Тревор. Давай, жақтан бер. Әй, қой, арттан ұруға болмайды ғой. Мынаны ұрш, мынау очки таңдап тұр екен, давай. Бауырым, қандай очки тағасың? Сен басыңа очки келмейді ғой. Тревор, қойшыш ондайыңды. Өзің де жаңа сондай жерде очки алған жоқсың ба? Мен магазиннен алдым, даладан алған жоқпын. Дала не магазине, бәрі бір Қытайдан келеді. Солай ма? Онда жүр, Тревор, саған әдемі қыздар пляжда ғой. Сондай қыздар керек па саған? Ой, ондай. Ой! Ойбай! Маң бәрі не олады, Тревор? Сенен қорқып жатыр ма, Тревор? Әрине менен қорқып жатыр. Атаң бас сенен қорқып жатыр. Анақта полицейлер атысып жатыр, содан қорқып жатыр. Қайдан білеймін, менен қорқып жатқан шығар деп. Айттың ғой өзің мана сенен бәрі қорқады деп. Өзіңе көп алма, өйтіп. Мен тек дәмісін сен артыңды шелек қылу үшін айтқанмын. Мына жерде качоптар қайда? Качоптардың бәрі менен қорқып кеткен ғой. Қой, оттама. Өйтіп оттама сен. Так. Жүр онда саған пляжға апарайын сені деген. Саған пляжды көрсетейін. Катаны сенен жақсы білемін ғой мен. Алик, мен ғой осын жаратылған главный актер. Мен оның бәрін білетін. Онда жүр, сен мен апар онда. Жүр онда. Мен Аликті апаратырмал. Жүр, көрек, не бар екен? Не бар алы? Ал не бар алы? Тревор, қайда баратсың ал? Ана жақта квадратикл бар, оны мен де білеме? Енді басқа не бар алы? Ана жақта қыз жатыр. Ой, сол ма, оны мен де білем. Енді не бар ал? Енді өзің қойын жаңа апар деген. Ал, көрсет ал. Міне, мына қызбен танысасың ба? Сәлеметсіз бе, қарындас? Қалайсыз, танысуға бола ма екен сізбен? Үй, абайла. Ой, Тревор, ауыр адам екенсің ғой, сен бар ғой, бір жерің ауыр екен. Мынау таныспайды ешкім сенімен бар ғой, Тревор. Сәлеметсіз бе деген бола ма, Тревор? Сен бірінші танысуды үйреншіш. Мен саған үйретемін қазір, бүйтесің, міне қара. Қыздың қасына келесің. Айта бер. Қыздың қасына келесің. Қатты сөйлеме, өйтіп айта бер деп. Жаймен андай байыппен әдемі қылып сөйлейсің. Сәлем, қарындас. Сіз маған алыстан қарағанда ұнадыңыз. Мен сізге ұнайын ба деп сұрама енді. Енді қалай сұраймын, айтшыш бол. Бүйт. Сәлем, қарындас. Сіз маған ұнап қалдыңыз. Сізбен кездесуге бола ма? Кешке қарай сені тамаққа шақырам. Деп сөйлесейш бір кішкен әдемі қылып. Де? Онда деген қай қызға барам? Онда деген мына қызға сөйлесіп көрші. Мына қыз сенімен таныспайды. Неге? Таныспайды деймін. Сәлем, қарындас. Сізбен танысуға бола ма? Өй. Айттым ғой, таныспайды мынау артындағы жігіті деп. Ал не болды? Жігітімен төбелесесің енді ал. Ал, давай, бірінші ұр, Тревор! Бірінші, тағы да, Тревор, ұр! Тағы да, Тревор, молодец! Молодец! Мен деген, білесің ғой, мен деген таяқ жемейім ғой. Сен таяқ жемейсің, да? Қазір сен тоңына, виноклмен тұрған адамға барып көрші. Қазір таяқ жемейінді көрсетеді саған. Қайсың, мынау ма? Мынау ма? Осы таяқ жемейінді көресің, қазір қашатын шығарсың. Давай, барып көр ал. Браттешка. Сен мені қалай көріп тұрсың, Че там, тиіс, давай. Тиіс, Тревор. Фас. Тревор, фас. Фас деген итке емес па? Ит екен, кешір. Сен адамсың ғой. Фас. Ой, кешір. Тревор, давай. Ал, түйіле сал, ал. Ал, на, ане, көрдің бе? Ойбай, батпайды наң удар маған. Ешек, ұр, давай. На. Бір удар бердім, көрдің бе, Алик? На, саған да берді ғой, ойбу. Давай, ойбу. Құрсын бұрышқа тақау. Ойбу, сен сабап отыр ғой, Тревор. Ойбу, Тревор. Ойбай, Тревор. Қаш, ойбай, қаш. Қашай, Алик. Айттым ғой саған. Бұтшын шығарады оны егірдің. Удар қалай екен, күшті ме екен? Менікінен жұмсақтау екен. Ойбай, өзің дұрып жүрсің бе сен, қалай.
Сен мынаны ұйықтата аласың ба, Тревор? Ой, мынаны смело ғой. Он емес, мешок, қызда не шаруаң бар? Сәлеметсіз ба, қарындас, саны соға ала ма? Мынаны айтамын, ұйықтата аласың ба деп. Ой, ұйықтата алмаймын мен мынаны. Ұйықтату қиын ғой мынаны. Мынау анаң қара. Ойбай, ойбай, қаш, Тревор, қаш, құрсын. Мынаның бәрі каратес па, неппелі мынау, жаман төлеседі ғой. На! О, әдемі жатқызын, Тревор, молодец, тағы да қайталаш. Тағы да қайтала. Тағы да. Тағы да. Тревор, таяқ жеватсың. Давай, Тревор. Давай. О, красавчик. Молодец, сен қорықпайсың екен ғой. Әрине қорықпайсың. Сен очки неппелі кілейлеп алған емессің ба? Сен деген очки неше түрлі ударды, очки қалай сынбайды. Ой, бұл очки смело ғой, бренд ғой бұл деген. Ой, полицейге тұр саған, ал. Ал, қашу керек. Сен бейт, Тревор, сен жындысың ғой. Сен бейт, полицейдің қасына бар да, полицейдің көлігін ұрлап кет. Мен мына қайықты қара, Тревор, жүргізе аламыз ба? Атаң басы ойлама. Давай, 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 жүргіз, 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 қаш, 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 Тревор, сен ату атыр. Біліп тұрым е, кинодағыдай қашшы, Тревор, кинодағыдай істеш. Қалай, кинода бейт айын алып, әдемі екі ағаштың арасынан. Ой, келіспейді сен, айтам деген шу, қадалып атсың ғой. Ой, қоя ғой. Кинода адайдан дай бір кинода секіріп бір қадап бір машинаны паркур жасап жүреді ғой, сен сөйтіп істей алмайсың ба не? Ой, ондайды мен істей алмаймын ғой. Құрсын, мен кино актері емеспін ғой. Осындайды істеп үйрен, сол кезде сені деген актер киноға алады. Тревор, солай ма? Ой, оны үйренеміз. Енді мына полицейден құтыл. Давай саған паркур жасатып үйретейін ба, Тревор? Қалай? Ой, жүр, менің айтқанымша жүріп отыр, саған жасатамын қазір. Давай. Тіп тікеп газды бер, аяма. Бас газды, бас келе жатым. Бас, бас, бас. Басына екеуің ортасына өт. Бас, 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 бас. Ой, мешок. Бренд киімімді ау, білдірдің ғо. Мешок, Алик. Ой, өзің ғо, бас, бас деген сайын. Мына жаққа қарай баспайсың ба? Теңізге қарай айдамай, мешок. Тұрмысың ғо, зато полицейден құтыласың. Енді шығар мені, шықпайсың. Жүр, ары қарай бар. Полицейден құтыласың, сосын артынан бір шығасың. Сен негізі бар ғой, очкиің түшін мен түспейді екен. Очкиің мықты екен, не де болса. Мына жаққа қарай қаш. О, осы жерде тұр енді. Ой, мін шеш. Ауылда бір тасқа мінген адамсың ба? Осы жерде отыр енді. О, тығыламыз осы жерде. Полицей келді артыңнан, әне көрмей қалды. Абырой болғанда қайда баратыр екен анау? Бұрылып кетті әне. Көрдің ба? Көрдің ба, Тревор? Нені? Аңғара, ғашықтар кетіп бара жатып. Ей, ғашық емес қой ол. Енді жігіт пен жігіт қой. А, солай ма, кешір. Ой, жүр енді жағаға барайық, құрсын. Ар жақта мән дискотека болып жатыр ау деймін да. Сен шақырмапты ғой, Тревор. Сен сөйлесесің ау деймін жігіттермен. Сен шақырмапты ғой. Мыналарды танитын ба едің сен? Танымаймын мен. Танымасаң танысамыз қазір. Жүр, жынды болып кептіріп ал киіміңді. Ух, киім жылтырап тұр екен. Сен бар ғой, Тревор, кәм бандит болып тұрсың. Андай қашақтар болады ғой, кожный, сондай болып тұр ғой денеңдегі киімің. Так, мына жерде дискотека болып жатыр ма, не болып жатыр? Саламалейкум. Өйтіп амандаса ма адам деген? Енді қалай амандасты? Сәлеметсіздер ме, қалайсыздар деп жаймен байыппен. Сәлеметсіздер ме, қалайсыздар? Сәлеметсіздер ме, қалайсыңдар? Амансыңдар ма? Мен сол теңізден шыққан жаңа киімім су. Ондай проблемаларыңды айтпа, Тревор, қыздың қасынша, қыздың көзінше ондай заттар айтпа сен. Типа қатайып сөйлесіш, қашып кетті ана, не болды? Сәлем қарындас. Сәлем қарындас, сенімен танысуға бола ма екен? А? Жігітің бар ма әлде? Мыналар ма жігіті? Мыналар ма жігіті? Сен ба жігіті? Бері келе. Қорқытпа, Тревор, қорқытпа. Тревор, оны бүйтесің, ешкім көрмей тұрғанда ана тастың артына барасың, жаймен фук өткізесің басынан, окей? Окей, болды, түсіндім. Үшер ма? Алик, үшер ма? Иә, үшер, ұр! На, ой, красавчик! Үндеме, білдіртпе! Білдіртпе, Тревор, білдіртпе, жан-жан қарап тұрмын! Білдіртпе, білдіртпе, Тревор! О, красавчик, Тревор! Енді бұл адамды өртеп жіберу керек, Тревор! Өртеп жіберу керек, сенде не бар ма еді? Бензин бар ма еді? Бензин бар ғой, конечно! Оны өрте давай! Білдіртпе керек, мынау шығып кетсе бар ғой, сасиды, сосын полицейлер сені іздейді тағы да. Так, жаймен енді оны қалай жағамыз? Пистікпен. Хоп. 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 Өртенді, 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 өртенді. Болды, Тревор, сен нағыз қылмыс керсің енді бар ғой. Енді сені ешкім көрмесін. Ани, ар жақта да дискотека болып жатыр ма? Не пелен алар? Мә, сен шақырмаған, Тревор, шақырған жерге барма дейді.
Ой, шақырған жерден қалма дегенім ғой, тірі бір ойнап айтам, шақырған жерден қалма, шақырмаған жерге барма дейді айтпақшы. Эй, достар, давайте аман сау болыңдар, осымен біздің видеомыз аяқталды, ұнаса осындай видеолар лайктарыңызды басыңыздар, міндетті түрде каналға тіркеліңіздер, сімен лайктарыңыз басып, давайте тіркелейік, достар, каналға, аман сау болыңыздар, достар.